Horas. Shalom dihita saluna. Nah menghormati Bapak Ibu Guru Dawat Surya Kadongan, Kupata Dahun Madiriku, Guarhu Elizabeth Haryanja, Ditikyon Neng Marco Barmaau Dohok Tema Parsikolaon Bulan di Hambon. Di Parngolota di Jamanon, jangan sing behita di Parsikolaon. Jala Marsikola do dalata asaboy paubahon Parngolota. Manang mangasah kemampuan jala merdala doi seumur hidup. Molo husuku di tonga-tongata, boy do marhambon molo somar parbinotoan. Makatai hambon manang hasil nadarida siang pangajarion manang Parsikolaon. Hambon ni cara makatai, cara berpikir, marpangalaho, dohot hambon ni rumah. Tina marsikola hita, pasti adong do hambon di dirita. Hambon ni dang terus tunadingkan. Ale sebaliknya, adong do jorma muba tu akan nasoringgan. Alai ditikyon, hambon naringga do napi nasita. Muba siang nasoringgan, gabe denggan. Siang natakang, gabe berju. Siang naso mga tusi, gabe dia tusi. Ay molo marsikola, dang tari dah hambon, rugi rohita karungan, kurasa pasti rugi. Atong marhiti, ahado si ulah honota, asa marsikola hita tu hambon, na parjolo ima hasadaron di Parngolona. Or porluhian do moto otak. Dina marsikola ikonarong madihita gabbar nidirita tumasa na lengro. Manang rencana selanjutnya. Na itu dia doa kita. Unang beolo niyan dari putih-putih. Hita do manang Tuhon na itu dia hita. Unang gabe songo solu di tonga tau na beoleo diulus-ulus taluna. Na paduahon ima pangihuton di teknologi. Di zaman wae perluhian do boto otak. Jala perluhian do mga tusi di akahamajon. Komputer, HP, robot, dohot na akaanasi. Hamubon ni cara berpikir, ikos sa urdo do dohot hamubon ni parbinotuan. Na maihut jala na paling perluhian, ima hamubon ni karakter. Molo marsikola, berarti karakterna iko berubah dotto. Molo marsikola ibana, berarti iko gabe parsikola matong karakterna. Unang malah sebaliknya. Aido natalului di parsikola ni. Marhite marsikola hita asamuba pangalahota mana karakterta. Hamubaw ni dang terlepas yang parsikola. Tujuan ni parsikola ni ima asaboy do jormai memaknai dirina tu sekitarna. Mapahit dirina marlapatan tu akan memurluhun. Jala hamubaw ni dang boy hato. Alay lu bisa ni. Hamubaw ni butuh waktu loy. Talumobi marihita akan aposo SMP saunari. Hita do na bawa dirita. Iko boy do hita sintiruan tu akadonga di sekitar ta. Iko boy do hita gabe contoh narigan asa boy binereng akajorma di sapita. Iko sa urdut manian parbinotoan tu hamubaw ni dirina. Songon padohan madok lam marisi eme lam udugdo. Songoni nang hita lam taboto lam arong parbinotota iko lam sere maruhana. Iko lam uduk maruhana. Unang maniang songon laku. Suado gisina alay sementir be. Unak songon hita akaruhan. Molarok taboto lam talului alay diodu timanya do lam sere prohana. Tungi manawoy hupasahat ang kia marlapatan tuhita sa luna. Mula dong salamat do kau minta maaf kau. Jalalang horas-horas mahita tujolan nyari. Mau lihat